ki laz mo ena, si mo pou poz mo kandida o prosenn eleksion, zot finn azoute, ou bizin poze pou konbat tou sa bann inzistis la. Ebien, mintnan, mo fer remarke ki ena de zot kestion ki bann dimoun poz mwa. Misie François, ki ou panse sa gouvernman la? Me avan mem ki mo'nn reponn, zot azoute, se enn gouvernman pouri, li bizin ale. Lot kestion ki bann dimoun poz mwa, eski minis Sekirite Sosial finn rann ou ou bann pansion? Ler mo dir zot non, okontrer, mo finn bizin get enn avoka ek enn avoue pou pourswiv gouvernman. Zot dir mwa ki sa gouvernman la, se enn gouvernman voler, enn gouvernman ipokrit, enn gouvernman dominer. Bizin donn zot enn kout balie e fer zot ale. Mwa, mo finn azoute toutswit, samem pli move minis Sekirite Sosial ki nou finn gagne depi 50 an. Samem pli move premie minis ki Lil Moris finn gagne depi lindepandans, e mo pou prouve. Yer, Premie Minis inn paret lor televizion. Enn fonksion bann kominote mizilmann. Dan sa fonksion la, ki li deklare ki li pou donn bann mizilman enn terin. E ki bann mizilman bizin gagn enn lot tretman, gagn plis faver di gouvernman. Enn premie minis, dan enn fonksion. E si ou get bien, si ou get bien, li deklare osi, pa pou ena eleksion ziska 2024. Bien bon. Me si pena eleksion ziska 2024, ou pa gagn drwa servi televizion MBC TV pou ou fer ou kanpagn toulezour, touleswar. Ki vedir, so kanpagn elektoral pou li finn fini koumanse mintnan pou ale ziska 2024. Li napa normal. Parski, kouma mo finn dir dan lepase, MBC TV pas enn biltin nouvel 30 minit, 20 minit pou li. E mintnan kan fini, pas li ankor dan nouvel angle, pas li ankor dan nouvel bhojpuri. Se enn propagann ki li ni pa normal. E kapav dir ki seki li pe fer la, enn bribe elektoral. Dan tou fonksion sosiokiltirel li ete. Kavadi, Mahashivaratri, Ugadi, tou bann kominote mizilmann, tou bann fet. E la, li fer diskour politik, seki napa bon. E mo'nn kontan lot zour, mo'nn trouv enn imam, mo krwar, ki finn dir, kan nou pou invit bann politisien, zot pa kapav vinn fer diskour politik. La, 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 lot zour, li'nn dir sa. Se bien. Ou pa kapav servi MBC TV pou atak ou ladverser politik. Ou dimann zot zot bilan. Lot zour, li fet 45 an, kelke soz koumsa, kot Sir Anerood Jugnauth inn gagn so laniverser, li pe dir ou, Kot zot bilan, zot? Nou, nou ena enn bilan. Mwa, mo ena enn bilan. Mais c'est pas le moment, vous autres. Ce n'est pas le moment du tout. Seki fer, kouma mo'nn deza dir, li azir kouma enn megalomann. Li ena enn foli de grandeur. E dan Macbeth de Shakespeare, li dir ou enn fraz inportan. Taler, mo krwar mo pou rapel sa fraz la. "Let the frame disjoint and both worlds suffer." Vedir, pou so lanbision, ninport kwa kapav arive. Li kontrol, mo'nn dir ou li, taler mo pou montre ou. Li kontrol, avan MBC, li kontrol parlman. Taler nou pou vinn lor la, li kontrol parlman. Li kontrol MBC TV. Li kontrol MBC TV. Li kontrol Ombudsman. Ombudsman inn dir MBC TV bizin fer enn derogasion, ranbours mwa mo 150 roupi tou le mwa, li pa finn fer li. Vedir, li pa pran an konsiderasion seki Ombudsman dir. Li kontrol minis di travay. Mo'nn deza dir, minis di travay ti deklare ki bizin pran 50, omwin 50 zanfan Roche Bois. Li pa finn fer li. E ninport ki desizion ena, se biro Premie Minis ki deside. Donk, kifer nou ena sipa 22 minis, 23 minis? Li'nn akapar le pouvwar. E li'nn dir dan enn diskour li ti fer, "Dir mwa kot mo'nn fote." Ebien, mwa, ala mo dir, pa kot ou'nn fote, kot ou pe fote toulezour. Toulezour li pe fote. Ou pa servi tou lezot pou sinpleman ou asouvir votre ambition personnelle. Pravind Jugnauth, si ou get bien, lafer MedPoint. Dan lafer MedPoint, de mazistra kondann li. De. Kondann li. E ler ICAC pran zafer, ICAC swadizan pou vinn kont li, Bhikharee sanz so kazak, ler al devan Privy Council, sa kou la li koz an faver Jugnauth. Me, mem si Privy Council la finn donn li enn sans, mwa, mo ena prev, petet mwa, exkiz mwa, mo dir sa, mo ena prev kifer ki Privy Council finn donn sa desizion la. Mwa, personelman, mo ena prev e mo kapav prouve. E mintnan, li pe tap so lestoma, li dir ou, ebien, mem pou so eleksion ki dir finn frode, si sa al devan Privy Council, li pa pou ena okenn traka. Li oubliye, li oubliye ki, kan sa zafer Privy Council la ti vini, mwa, mo ti deklare dan enn konferans de pres, "The judiciary is in crisis." Ou pa kapav gagn enn Premie Minis atak zidisier, kouma li finn fer la resaman. Li dir ou mazistra la inkonpetan. Mazistra la pa konn lalwa. Enn senior magistrate, ou enn Premie Minis, ou deklare piblikman ki sa mazistra la pa konpran lalwa. E ou koz kont DPP. E ou deklare par ayer, mafia finn rant partou dan nou institision. Abe, ou mem kontrol tou institision. Mo fek dir ou la. Mo fek dir ou, li kontrol parlman, li kontrol MBCTV, li kontrol minis travay, li kontrol partou. Me ki manier mafia finn rant dan sa bann institision la? Me kisannla responsab? Kisannla responsab? Vedir li, li enn pli gran sef mafia ki twa. Lam Shang Leen donn enn rapor, mo'nn deza dir sa lot zour, pou konbat ladrog. Li, limem vinn dir ou, ladrog, sa bizin konbat, li vinn dir ou, dan 61 rekomandasion Lam Shang Leen, 11 finn met an pratik. Abe, pandan 9 an to la, pandan 9 an to ankor atak Ramgoolam, donn mwa zot bilan. E twa, to bizin dir nou, pandan 9 an la, ki to finn fer pou konbat ladrog vreman? E pa fini. Lasinn, tou bann pozision kle, li finn done. E la, nou tann dir ki sur Chagos osi, ena sertenn soz ki li finn akord Lasinn. Agalega, li finn donn Lenn oubien li finn vann ek Lenn, nou pa kone. E ler sa rapor Lezetazini sorti, The Country Report on Human Rights Practices, pibliye par le Departman Deta Amerikin, minis de la Sekirite Sosial koze kouma enn gran fezer despri pou dir non, ena tor. Get seki sa rapor la dir. Le gouvernement est critiqué par son manque de transparence. Eski kikenn kone ki pe arive Agalega? Eski kikenn kone ki pou arive? Personn pa kone. Lil Moris pe morsle, pe vann ek etranze. Mo pa dir ou, mo'nn deza dir nou, mo pa dir ou nou pa bizin investiser, mwa. Nou bizin investiser. Me ou pa kapav vann Lil Moris sa fason la. Ou akord viza fasilman. Ou akord sitwayennte morisien fasilman. Vedir, ou dir tou bann ki le vini, vinn investi dan Moris. Se bon, me ou bizin ena enn kontrol. Ena enn gouvernman, mo pa rapel ki sa gouvernman la, ki li, li finn dir arete, kouma dir, donn, vann pei la ozetranze. Li, li pe vande. Li pe vande. Komie? Nou pa kone. Dimoun deor vinn aste bann bon, bon pozision, bann terin lakouronn pe done a bay, ator e atraver, e avek so benediksion. Mo ti dir ou taler la, kifer li pli move minis, premie minis. Li ti vinn premie minis par lafnet, premie fwa. Par lafnet. Pa lepep ki ti swazir li. Li ti vini par lafnet. E li'nn vini enn deziem fwa, e olie ki ou travay pou larmoni di pep, kan li vinn dan enn fet sosio-kiltirel, li permet li antan ki premie minis dir, ah, ti ena enn depite lontan, dan enn lot gouvernman, ki ti dir bizin arete donn sibsid bann sosiete kiltirel. Kouma mo'nn dir lot zour, ou vinn fer enn deklarasion koumsa parmi lakominote indou, Fet kiltirel vedir ki ou pe fer? Ou pe alim dife. Ou pe vinn enn piromann. Epi li dir nou, non, bizin larmoni, bizin lape dan sa pei la. Pou nou ena lape, fale li tret tou dimoun parey. Toutes les communautés parey. La, li pe rod donn linpresion, ma kominote indou a Moris, eskiz mwa, mo dir sa. Li pe rod donn linpresion ki li pli modi ki modi. Li pli modi ki modi. Li pli indien ki indien. Li pli favorab a Lenn. Avan ki mo vinn lor la, ou taler mo fer enn lot lalizion. Tou seki li pe fer la, Côte d'Or, Côte d'Or, pena nanye apar Côte d'Or, kot li Premie Minis. La, mo'nn fek tande ki enn liniversite campus pou al Côte d'Or. Metro, Côte d'Or. Terrain de jeux sportifs, Côte d'Or. Les courses, Côte d'Or. Me ki arive sa? Kot ou'nn trouv enn Premie Minis kapav azir koumsa? E li pa ezite. Mo'nn deza dir sa, e mo pou repete. Li pa ezite, ler pe fet 50 an aniverser relasion Lasinn avek Moris, li deklare piblikman a se reprezantan sinwa la, vinn investi dan Côte d'Or. Me où est la décence? Ou minis Côte d'Or oubien ou minis Lil Moris, Premie Minis Lil Moris? Sa ki nou bizin kone. E pa ase. Tou so zafer ki li konsantre, li fer li pou so sirkonskripsion. Donk, eleksion pou ena lieu an 2024, me li pe fer kanpagn elektoral la. La, li pe fer kanpagn elektoral. Seki li'nn dir bann mizilman yer, seki li dir lezot sosiete, ce sont des bribes électoraux. Mintnan, mwa, seki mo pou dir sa Premie Minis la, mo dir li, ou bizin revwar ou politik. Si ou kanpagn inn koumanse a latelevizion, ou bizin, sak fwa ki ou fer enn deklarasion inportan, ou donn ou ladverser politik, ou lider de lopozision, ou enn kikenn ki ena, ki pou vinn, aspire pou vinn Premie Minis, ou donn li lokazion, dizon, ou donn Navin Ramgoolam enn 5 minit li osi pou koze. Ou pa kapav monopolize. Li move. C'est une mauvaise façon de gouverner. Donk, mo dir sesi ankor enn fwa, se enn pli move Premie Minis. Dan mo ka, par exanp, pa selman mo'nn ekrir minis de la Sekirite Sosial, li mo'nn ekrir li. Li mo'nn dir li pena avion. Li mo'nn dir li ki mo ti ale pou 2 mwa. Li pa'nn fer nanye. Pourtan, mo'nn depite, minis, prinsipal kolez, lider sindikalis, manm de la Sugar Industry Labour Welfare Fund, tou sa mo'nn ede. Mo'nn servi lepei, me li pa trouve li. Donk, seki mo dir lepep, e mo pou kontigne dir li, ki sa Premie Minis la bizin ale. li bizin ale o pli vit posib. Mo pran le deziem item mintnan. Mo deziem item, samem kot mo dir ou, dimoun dir mwa, Misie François, eski minis la finn rann ou ou pansion? Mo dir ou non. An 2020, 2021, ekout seki mo ti ekrir. Dan sa minister la, ou ena enn pake ki napa konn nanye, ki napa konn travay, ki napa konpran nanye. Get ki mo ti ekrir. Mo ti ekrir sa sa asistan komiser. Dear Mister Mangra, I am not only extremely disappointed, but shocked by your email dated 13th January 2021. It appears as if you have failed to do your homework as Assistant Commissioner. Otherwise, you would not have sent me this kind of stereotype reply. If you were a newly appointed clerical officer, I would suggest you follow a professional development training course. And if I were to assess your email as a paper submitted by one of my SC or HSC students on this subject, I would simply write with a red pen, "Irrelevant." I would therefore request you to read very carefully the last two emails that I sent to the Permanent Secretary, Mister Ashish Kumar Ullas, on 21/12/2020 and 11/1/2021, respectively. I was the first to ask whether I should send a life certificate, something which your benefits branch should have considered a long time ago. Now you have sent me an ultimatum demanding that the certificate only for 4 days, excluding two non-working days, Saturday 16 and Sunday 17 July. Now then, please, allow me, Mister Mangra, to quote from the number 4 of your email that is tantamount to nonsense, absurdity and lies. Sa mo ti ekrir li. Nonsense, absurdity and lies. Me sel sa Permanent Secretary la, domaz li ti ale, Misie Ullas, Ashish Kumar Ullas, li, li ti bon. Li, li ti konn fer so travay. Me sa Misie Mangra la, Assistant Commissioner, pa ti fer so travay kouma bizin. Ler li dimann mwa enn sertifika de vi, get konbien sertifika de vi mo'nn anvwaye. Pandan tou mon absans, pandan tou mon absans, sak mwa, mo'nn anvway enn sertifika pou prouve ki mo ankor an vi. Me ki mo pa kapav vini parski pena avion. Air Mauritius pena avion. Donk, se sa ki anpes mwa vwayaze. Se sa ki anpes mwa prezan isi. Mo ti ale zis pou 2 mwa, me mo'nn bloke. Sa laprev ki mo donn ou, mo'nn anvwaye, e mwa ki ti sigzere ki bizin anvway sa. Li pa ti dir ou anvwaye li. Mo'nn dir ou, Ashish Kumar Ullas. Li ti sekreter permanan, e li, li ti serye. Domaz ki li, ler li'nn ale, mo'nn gagn zafer ek enn bann ki napa konpran nanye. Zot ekrir ou enn let, ou pa konpran. Mo ena enn degre an angle, franse, latin, Liniversite Lond. Mo ena enn diplom ansegnman de langle de Leeds. Mo finn ansegn angle, literatir anglez, dan boukou kolez a Moris. Mem dan mo kolez ki mo ti ena. Mo ena bann senior HSC. Mo'nn ansegn angle VCE an Ostrali. Me kan Minister de la Sekirite Sosial la anvway mwa enn let, ekrir an angle, mo pa konpran let la. Mo pa konpran. E kisannla ki ekrir? Principal Social Security Officer. Lot ki mo dir ou li bizin al swiv enn kour la, li asistan komiser. Me si a se nivo la, zot pa kapav ekrir enn let pou konpran, de mo an angle, zot pa konn ekrir, me ki zot pe fer dan sa minister la? E sa minis la mem la, ler mo ti ekrir li, Fazila Jeewa Daureeawoo, ler mo explik li, mo anvway li enn let, li pa mem akiz resepsion de ma let. Pa mem akiz resepsion. Li pa mem fer so permanent secretary ou asistan permanent secretary reponn mwa. Ler mo ti ekrir, mo ti ekrir sekreter Parlman, Misie Bala, Misie Bala anvway li enn let, sa minis la. E dayer, Misie Bala ti anvway mwa sa let la, enn dimoun ki konpran, enn kopi. Li dir minis la ki mo pena avion e Air Mauritius pou fer vinn avion, pou larg avion, be a se moman la, rekonstri. Li pa'nn fer nanye. La, mo dir ou, ala enn let ki mo'nn resevwar le 29 mars 2023. Principal Social Security Officer. Pou sa zafer pansion la. Konbien mo bizin gagne? 10 000, 11 000, personn pa kone. Li pa kone. Ekout mwa enn ti kou, mo montre ou ki manier sa minister la fonksione. Mardi le 18 avril, sa nimero ki sa Principal Social Security Officer la inn anvway mwa, 403 2700. Mo ti sone avan, personn pa reponn. Le 18, mo sone, 403 2700, personn pa reponn. 403 2718, personn pa reponn. 403 2867, personn pa reponn. 403 2868, mo retourn ek resepsionis. Ant 10h30 e 11h30, sa. Resepsionis donn mwa enn lot nimero, 403 2734. Personn pa reponn. 403 2701. Personn pa reponn. 403 275. Mo gagn enn mesaz recorded ki personn pa kapav pran mo. Abe ou dir mwa, Social Security? Mo ena enn lot kamarad li ki ena 87 an. Li'nn tourne tou sa bann biro la. Port-Louis, Rose-Hill, li telefone partou. Pou li dir kifer li pe gagn zis 10 000 olie 11 000. Finn ogmante. Pardon. Personn pa kapav donn li repons, bizin minis ki pou donn repons, e minis li kan pou get li, bizin biro Premie Minis ki donn repons. Ou dir mwa kapav travay? Enn minister de la Sekirite Sosial ki enn fason de parle, 24 er lor 24, li ti bizin operasionel, Parski dimoun dan lebezwin, kan dimoun sone pa gagne, tou sa nimero la ant 10h30 e 11h30 le 18 avril, me ki zot pe fer, grat zot lonbri santi? Zot konn travay. E mo'nn dir minis la, mo'nn dir li lot zour, mo'nn invit li, marse, al sur le port, al Plaine Verte, al inpe partou, al gete ki manier li pou trouv dimoun invalid, invalid, pe dimann sarite. Dan televizion, dan radio, mo tande enn zanfan 13 an. Li dir, li'nn bizin travay pou li ed so fami ziska laz de 17 an. Alor ki enn zanfan 13 an pa gagn drwa travay avan 16 an. Enn lot landrwa, mo tann dir enn bann zanfan travay. La, lot zour, mo lir dan zournal, un quinquagénaire privé de sa pension d'invalidité depuis janvier. Depi zanvie, li pa gagn pansion. Cela fait bientôt 3 mois qu'il ne touche plus sa pension d'invalidité depuis janvier. Me ki minis la pe fer? Ki so bann ofisie pe fer? La, taler la ankor, mo'nn trouv, ler mo vini dan loto, sur le port, kot la Gare du Nord, mo'nn trouv dimoun invalid pe dimann sarite, pe met zot lavi an danze, pe met lavi motoris an danze. Kot Plaine Verte, kot legliz Saint Paul. La ankor, la, taler la, lari la. Non, non, la, devan nou la. Lari Labourdonnais. Lari Mare Barthélemy. La, la, enn kikenn pe tram so nam. Enn personn invalid pe demann sarite. Me ki ou pe fer? Donk, mo pa fer erer kan mo dir ou ki pli move minister de la sekirite sosial ki Lil Moris finn gagne depi 50 an. Mo'nn dir ou sa, misie Mengra la, inn demisione, inn ale, mo pa kone kifer, asistan komiser la. Sa lot ki ti resevwar mwa la, mo krwar enn permanent secretary, Kewal. Li si li'nn ale. Li, li fer enn gran reynion. Komiser, asistan komiser, lot, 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 pou diskit Moka. Zot pran ransegnman ek Air Mauritius, konbien fwa mo'nn parti. Me zame ti donn mwa repons. E ziska azordi, mo pe bizin pey enn avoka, pey enn avoue pou mo pourswiv zot. Ou dir mwa, sa pei la pe al bien? Zot pe mars korek? Mintnan, mo vinn ek mo trwaziem item, ki oumem ou kone, tou dimoun pe kriye. Ou'nn gagn enn speaker. Enn speaker. Depi Sir Harilal Vaghjee premie speaker, zame nou finn gagn enn speaker kouma sennla la, vous autres. Zame, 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 zame. E sa pa zis nou ki pe dir sa, dan piblik, kot ou pase, tou bann dimoun ki'nn trouve ki manier li azir. Lopozision pena drwa koze. Sak fwa li pe expilse li. Koumadir, zis li tousel ki bizin. Mintnan, ekout seki mo ti ekrir depi 2020. Une opinion. J'ai eu l'occasion et le privilège de siéger à notre Assemblée nationale comme député et ministre pendant 15 ans, 1967 à 1982. Et même jusqu'à tout récemment, je n'avais jamais vu un tel comportement de la part d'un speaker. Le speaker de notre auguste assemblée, Sooroojdev Phokeer, a parfaitement le droit d'intervenir lors des débats sur un point d'ordre pour rappeler à l'ordre députés et ministres des deux côtés de la Chambre, gouvernement et opposition. Mais il y a une façon de le faire. Il doit le faire avec tact et courtoisie et surtout ne pas choquer la bienséance. J'en étais sidéré l'autre jour en voyant le Speaker s'adresser au député Patrick Assirvaden sur un point d'ordre. Son ton aigu, ses menaces et ses gesticulations, d'après toute personne qui se respecte, frisent la vulgarité. C'est un vulgaire. Donc, cette façon de diriger les débats au Parlement ne fait pas honneur à notre pays. Tous ceux qui ne connaissent pas Sooroojdev Phokeer auraient pu penser qu'il s'agissait là d'une saute d'humeur et seraient prêts à l'excuser malgré son comportement ignoble. Mais malheureusement, le Speaker a choisi de récidiver lors de la séance parlementaire du vendredi 28 février 2020. De par son attitude autoritaire et totalitaire, faisant fi de notre système parlementaire démocratique, il a provoqué un walk-out de la part de l'opposition. Il s'est porté exactement comme un bully, c'est-à-dire un tyran. Mo ti ekrir sa let la. Conséquemment, il est temps pour le Premier ministre, Pravind Kumar Jugnauth, qui l'a nommé à ce poste, réagisse afin de sauvegarder la dignité de notre système parlementaire. Vive la démocratie parlementaire. Me ki nou trouve? Ki nou trouve? Eski finn ena enn aksion pran kont li? Non. Lor Facebook mo mete. J'ai non seulement été choqué, mais scandalisé par sa décision du Speaker Sooroojdev Phokeer de suspendre Arvind Boolell des débats de l'Assemblée nationale pour une période de 8 semaines. Sa avans, hein? Pa seki fek arive la. 8 semaines. Par contre, je félicite Arvind Boolell pour sa campagne de protestation devant le Parlement chaque mardi pour sensibiliser l'opinion publique. Je lui souhaite bon courage et je lui dis bonne chance. Je peux lui donner l'assurance que si MK Air Mauritius avait repris ses vols d'Australie, Maurice, je me serais mis à ses côtés chaque mardi pour protester moi aussi contre cette grosse injustice. Ce Speaker ressemble beaucoup plus à un éléphant dans un magasin de porcelaine qu'à un président d'un parlement élu démocratiquement. Koumadir ou met enn elefan dan enn magazin porslenn? Li kraz partou. Ou dir mwa li kone? Phokeer bizin degerpir, mo dir. Li bizin ale. Li napa bon. Me Pravind gard li. Kifer Pravind gard li? Parski li enn defanser, Pravind. Pravind servi li pou kontrol lopozision. Mintnan, mo katriem item, non au financement des partis politiques avec l'argent des contribuables. Pandan plis ki 10 an, lemem finn dir sa. Nou pa dakor ki ou pran larzan kontribiab pou donn bann parti politik. Kan mwa, mo ti enn depite travayis an 1967, sak mwa, sa larzan ki nou gagne la, ti dedwir 50 roupi. An 1967, 50 roupi. Chettiar ti trezorie. E ler eleksion vini, Sir Veerasamy Ringadoo pran enn sertenn som dedan, li donn tou bann ki pe poz kandida. Koumsa ki sa ti marse. Dizon, depite kontribie 50, minis, sepa 75 ou 100. Me ou pa dimann piblik kontribie. ena enn lot zafer ki mo'nn dir. Li ti finn dir ou li'nn kontribie 10 milion. 10 milion an 2019. Jean-Michel Giraud dir ou finn kontribie de milion. Lezot finn kontribie de milion. Me kouma mo finn dir ou, enn depite, kan li kandida, enn kikenn kan li kandida, li ena drwa poz, li ena drwa depans selman 250 000 si li enn indepandan, ou 150 000 si li dan enn parti e trwa pe poze. Me kouma se fait-il ke Uteem li tousel finn donn 10 milion? Konbien lezot finn done? E remarke enn soz mo finn dir, ou pa kapav anpes dimoun donn, kontribie. Ou pa kapav anpes dimoun done. Sa, nou apel sa fundraising an Ostrali, an Angleter, inpe partou. Me seki nou bizin fer, seki sa gouvernman la bizin fer, li bizin met enn limit, kel som enn dimoun kapav donn enn parti politik pou eleksion oubien enn lot dimoun. Dizon, 1000, li pa bizin deklare, enn sipozision. Me si li depas 1000, sa don ki li fer la, li bizin deklar li, afin ki MRA osi kapav kone. Par exanp, Uteem inn depans, inn donn 10 milion. Donk, dimoun gagn drwa done, me li bizin ena enn som limite. E sa dimoun ki done la, li deklar ek MRA kisannla ki li finn done. E dimoun ki resevwar la, parti ki resevwar la, li osi li deklare a MRA. Dayer, Sir Anerood Jugnauth, li pa dir ou? E ki Sun Trust finn konstrir? Ek donasion. Ek donasion. Me eski Sun Trust li apartenir o piblik? Eski ti peye tax lor sa larzan donasion la? Donk, bizin ena enn kontrol, vous autres. Bizin ena enn kontrol. Parski bann firm prive kapav dir li donn toulede parti, li. 50 000 isi, 50 000 laba. Me bizin deklare. Deklare e nou kone ki kantite pe gagne e ki pe fer ar sa. Ler inn atak Ramgoolam, kofrefor Ramgoolam. Dakor? Me ti ena enn lartik mo ti ekrir. Pa zis kofrefor Ramgoolam ki bizin ouver. Kofrefor MSM, kofrefor MMM, pou nou kone zot osi konbien zot inn gagne. Donk, chers amis, pa kestion, ankor enn fwa, mwa, si zot vinn ankor ek sa, mo pou dir piblik, nou fer miting, nou milite partou atraver Lil Moris pou ki napa pran larzan kontribiab pou finans parti politik pou lakanpagn elektoral. E mo krwar dimoun pou fer. Parey kouma mo kanpagn, mo'nn dir, sa tax 150 roupi la bizin aboli. Se enn vol larzan de kontribiab. Enn vol. MBC TV. Se enn vol. Li pa normal. Mwa, mo pa la pandan 2 an edmi, 150 roupi pe koupe. Tou sa, li pa normal. Kouma mo'nn deza site, dan sertin pei an Angleter, si ou'nn ariv laz de 75 an, ou pa peye. Dan dot pei, ou pa peye. Ah, si ou televizion, li Kanal, li enn lot soz, se pa ki ete, ou peye. Me pa sa, la ordiner, ou pa kapav fer peye. E kouma mo'nn aprann, sa larzan la, distribie. MBC TV pa pran tou li. 12 milion pou li. 12 milion CEB, 12 milion liba. Ki enn kavern d'Ali Baba? Kan mo ti tipti, kan mo ti zenn, mo ti tann enn fim zwe Ali Baba et les 40 voleurs. Ti ena enn liv, ti ena so zistwar. Me zame mo ti tann dir Ali Baba ek tou bann voler. Sa gouvernman la, se enn Ali Baba ek tou voler. Ou tann enn minis de lazistis, Enn minis de lazistis pe fer koripsion, 3.5 milion, hein? Terin gouvernman, ti pou al lasas serf, ti pou al zwe serf volan laba, dan sa terin la, li napa normal. Bizin arete. Sa minis la ti bizin fini demisione. 3.5 milion, epi ou dir nou ena koripsion, epi ou dir nou larzan ladrog. Donk, ou pa trouve ena kiksoz ki pa pe mars bien? Les mo terminn ek mo dernie item, silvouple, vous autres. Mo dernie item, se le servis ospitalie. Kan enn dimoun malad, li al lopital. Li al lopital pou li gagn swin. Li al lopital pou so stres, dizon, diminie. Li al lopital pou ki dimoun servi li. Me ou pa al lopital, ler ou lor lili, enn lera vinn manz ou latet e ou mor apre 2 zour. Zame mo'nn tande sa. Lera mord sa dimoun la dan so latet, apre 2 zour li mor. Me mwa, mo kone enn lot dimoun, enn konesans ki ti dir nou, dan lopital, lera donn bal. Kankrela donn bal. Fourmi donn bal. Li lor lili, dan plafon, lera pe marse, pe galoupe. Li'nn bizin tir li, so fam tir li, amenn li dan enn klinik prive. Kouma nou kapav, dan enn lopital, kot ou sipoze bizin ena lizienn, kot ou sipoze bizin ena proprete, kot ou bizin kapav manz manze san okenn krint ki lera, kankrela finn manz ladan, finn tom ladan, ena kankrela ki pe fer balad. Ena lera ki pe zwe kouk. Ena fourmi ki pe galoup enn deryer enn a lot. Ou dir mwa li pran? Sa minis la kapav blage? E la enn zafer ki mo profit lokazion, mo met tou dimoun an gard. La enn lot zafer ki zot pe fer la. Dan preske tou pei, nepli koz Covid. Nepli koz Covid. Pe dir ou Covid, koumadir, inn fini. Zot isi, zot pe trouv ka Covid. Ou kone ki fer sa? Pou fer tou dimoun vaksine ankor. Sa, kisannla ki vann sa vaksin la? Kisannla ki inport sa vaksin la? Sa ki nou bizin kone. Dimoun malad ki vaksine. Ou pa malad, ou pa nanye, enn vaksin zeneralize. Bizin fer atansion. Mo dir sa an pasan. Parski kot ou pa malad, ou al mor. Si ou lir bann rapor, konbien dimoun inn mor avek vaksin pou sa Covid la, ou pou etone oumem. E bann gran exper ki donn sa. La, minis la, premie minis inn vinn dir ou, ah, vaksin la gratis. Vaksin la gratis? Me pa ou kontribiab ki pey sa? Li gratis. E ou, e kisannla ou pe fer inport sa? Kisannla ki gagn monopol pou inport vaksin? Kisannla ki ena enn stok vaksin ki bizin likide? Sa nou bizin veye. Pa fer vaksinasion zeneralize. Covid pena kouma ti ena la. Bien antandi, vous autres, an iver, bann dimoun aze bizin gagn linflienza. Noumem nou ki bien la, si nou pa pran kont, nou gagn linflienza, me pa tou linflienza vinn Covid. Fer atansion. Zot fer ou per avek ladrog, zot fer ou per avek Covid. Me les mwa donn ou enn lexanp mintnan. Mo lexanp personel. Ekout bien seki mo pe dir ou la la. E get bien sa de bwat medikaman ki mo'nn amene la, pou mo prouve la. Ou pou trouve, si pa nou kapav ferm nou lizie, nou nek swiv seki dokter dir nou. Le service hospitalier à l'hôpital Sir Seewoosagur Ramgoolam. Le lundi 27 janvier 2020, je me rends à l'hôpital Sir Seewoosagur Ramgoolam en vue d'obtenir un certificat médical que réclame une compagnie d'assurance avant de me donner une couverture pour un tour organisé en Europe. Li normal. Mo bien, mwa. Me vu mon az, organizater group la dir mwa, prezant enn sertifika medikal. Li normal. Quand j'ai expliqué au médecin le but de ma visite, tout en précisant que je jouis d'une parfaite santé, mo dir li, mo parfait sante. Mo dir li, mo bien. Il m'envoya faire une radio. Al fer enn radio. Et quand je le revois une heure après, il me dit que j'ai un problème de cœur. Mo ena enn maladi leker, li dir mwa. Mwa, mo dir li, mo parfait sante, mwa. Sans même me poser une seule question sur l'état de ma santé, il me prescrit deux médicaments. Ala li la, so nom inpe drol drol, clopidogrel 75 milligrammes, film supra-coated tablets. Enn konprime, de fwa par zour, avan, apre le repa. Dokter la dir mwa sa. E enn lot ankor, enn lot tablet. Kouma zot a trouve, zame mo'nn ouver li, zame mo'nn pran li. Parski mo ti an bonn sante. Il n'avait même pas un stéthoscope. Depi mo zanfan, kan mo get enn dokter, mwa, mo dimande ki ete sa. Se enn stetoskop. Sak dokter ena enn stetoskop pou li gete sirtou leker. Et puis, il me dit d'aller prendre un rendez-vous pour une prise de sang suivie d'un examen par un cardiologue. Li fini donn mwa medsinn leker. Mintnan, enn kardiolog pou examinn mwa. Le 19 février 2020, presque un mois après, quand le cardiologue m'a examiné, il m'a confirmé que je n'ai aucun problème cardiaque. Enn mwa, mwa. Be pa samem ki ti pou donn mwa malad leker, si mo ti pran sa. Kouma mo dir lor Facebook, le fait troublant demeure que le médecin qui m'a prescrit ces deux médicaments est un incompétent. Il met en péril la vie des patients. Cela n'étonne pas, car l'hôpital Sir Seewoosagur Ramgoolam est dans un état piteux, piteux, malgré qu'il dispose d'un personnel trop nombreux. Personel enn mars lor lot. Me swin, tretman, ala ki kalite ou gagne. Ou dir mwa ou kapav al fer vaksin, kan zot dir ou fer vaksin, nek ekout zot. Ala mo'nn donn ou laprev de se de medikaman. Si pandan enn mwa avan mo al get kardiolog mo ti'nn pran li, mo sir mo ti ava fini gagn malad leker, e mo sir kitfwa mo ti ava fini al dormi sis pie sou later, pa sink pie komie. Donk, mo mesaz mintnan, le sistem ospitalie, mo dir dokter la, avan fer enn pake deklarasion, avan blage, gete, fer an sort ki kan enn pasian vini, li sorti la bien. Me pa kan li vinn isi dan lopital, li sorti la dan enn serkey. Sa se mo mesaz. Mersi.